O tātou tau nuu mai nei le ala la whanga matuu i le tu i sifo le moto tutuila nei. Ma i se vainga a mata i matuu, a whaina fo i maota i tūlanga maolunga. Ma e oi whaato anga manisi o whale no nofo la iti ua le au ngā. O se tasi le nao whale fo ngā whale lua, o mtua whaale ngaina lava i matangi malolosi msawa tu iai le swa vai. E pei on tanga ia tu iai le tawalunga, whaale ngaina le whale atoa. Whaasolo atu leo le vainga i vasa ainga. Ua ta ape tawalunga o le nā whale, manai whale le tu mai wa whaina fo il timu. I whanganea nea, o matua whaale ngaina le tele o tawalunga o whale umal ne o ngā nuu. Ma o se tasi o ainga ua le se whale tele po le whale tali maalol na e pei on tanga i atu o na o le whaavai o lo o tutoe mai. O nei whale o tau mwhai ainga e whaasao i le whaonga aina o tawalunga le tu mau e tapo leni ma apa foi e tau fiai le sawa tu iai o le timu. Ma e ui lava ia tau mwhainga ai ua tele ina whaaleanga ina mea tau tino i le susu mai timunga. E o lava fo i whaato anga o whai ma ulu ua lalo uma il matangi.